76-inik ukiulik Karl Lennert Ungaaq angerlarsimaffimmini saxofonimik sungiusarujoorpoq. Ungaaq ukiorpassuarni kigutit nakorsaatut sulisimavoq, soraarninngornikuugamilu angerlarsimaffimmini nipilersuataarneq sammerujoortarpaa. Klavereqarami aamma pattarujoortarpoq saniatigullu nutsugiartarluni, nutsugiaq tallimalik aamma pattagiaasaq nipilersuutigisarlugit. Aallakaatitassiani marluusuni immikkoortumi siullermi Ungaap soqutigisaminik sammisaqartarnini oqaluttuarissavaa, saxofonimillu soqutigisaqalernini qanoq aallartissimanersoq oqaluttuarluni aallartippoq. 2023-mi ukiakkut Katuami sunaana pillugu pinerpoq pisoqartoq. Saxofonertoqarami imaattukkut nukakkut Titkin Jakobsen taakkua arlaleriarlutik saxofonertut takuakka fjernsynikkut aallakaatikkaat. Assorsuaq soqutigileriatarakku ingerlaannaq nammineq oqarfiga pisartariaqarpunga taamaattumik. Taava aqagu nukami taasarakku Titkin meeraagallarmalli nalunnginnakku. Sianerfigaara qanoq ilillunga saxofonimik pisarsisi. Taava oqarfigaara nammineq Den Blå Avisimi pissarsinikuulluni. Pisariaqarkani tassanngaanniit pissarsiarisimallunga. Immaqa oqaloqatigitsiaannarlugu tassa ujarlerpunga. Taavalu una tassa taanna siulleq pisaara. Sunaaffa professionel imaattoq, saxofonertartoq. Meeqqamik soqutigissagisoralugu pitsinnikuusimallugit kisianni soqutiginngimmassuk tuniniarlugu. Taava oqarfigaara ajunngilaq pisarissavara. Taava tassa qatanngutimi ajornera maani KNI-mi sulisarami. Maanngarajuttorujussuulluni taava pisariarlugu sianerfigaara una alaariuk nassarlugu. Taava decembarip ingerlanerani tiguara. Kisianni naluillu naluakku qanoq pisaraat. Takunikuunnginnama taamatut qanimut saxofonimik naluikkakku. Taava Renip oqarfigaanga, musikskolemi nassariuk, juulleriartunngialersoq 23. Taava tassa ajoqersuuppara qanoq ikkussuuttara qanoq mundstykkit pladillu ikkuttara taava tamakku. Taamanikkut tassa aatsaat aallartippunga taava iluatsillugu Renip neqeroorfigaminga musikskolertarsinnaasunga aamma. Taamaallunga tassa taamanikkut aallartippunga. 24-mi. Taamanikkulli ingerlaterujoorpara tassa nuannarivillugu. Aamma makkua assigiinngitsut mundstykkit assigiinngitsut sinerumussu aaltimussu. Aana plade tassa bambusimik una sanaajuvoq. Assigiinngitsuusarput makku qeratassusaa assigiinngitsuusarput una Fandorin nummer 2. Plade assigiinngitsut misilittartarakkit assigiinngitsorpassuarujussuugamik uku isumaqarama naleqqunnerusut. Taava tassa uunga ikkuttarput imaalillugu aalajangersimasumik ikkuttussaagami soorlu uunga. Una kantia tikingajavillugu kisianni illuatungaaninngaanniit aamma takuneqarsinnaanngorlugu. Taava una ligaturimik taaneqartarpoq una. Isuutattussaavoq taamaammat isuutissassavara immaqa minutsit marluk missaanni. Taava aana tassa mundstykkia taanna oqumiullagaq, oqumiullagaq. Atunngikkaangakkit peeqqatittarpatit taava? Suu, atunngikkaangakkit. Atoreernerit tamaasa aamma aajuku siligutai. Atoreernerit tamaviisa saleqqissaartarpakka. Hej. Taava tassa nippariataarpoq una ila. Siullermik. Una tassa qungasia hals taama taaneqartarpoq. Supeqqaaqqaarakku sumilluunniit nipeqanngilaq. Silaanna kisimi. Sunaaffa ilinniagassaq tassami soorunami. Aallaqqaataani aamma tusarnerpallaanngitsunik soorunami tamatta aallarteqqaaraangatta nalorsartarpugut. Oqaasipilinnartorujussuuvoq. Ingammik taanna qataajaqartoortarneq ilaa. Qataajaqartoortittartorujussuuvoq aallaqqaataani. Tassa imaappoq iluamik saxofonerluni pingaartorujussuugami timip eqqissisimatinnik sukataaraanni saxofoni ingerlaannaq malugisaramiuk. Suli uanga ilikkavigaluarpoq ilaanni malugisarpara timera sukanngisorujussuaq. Naa, ilinniagassapilipilipilorujussuuvoq taanna aamma. Ajornaatsuinnaanngilaq ajunngitsumik nippatsinnissaa. Taavalu pisariaqartitsiaannarlugu malugisinnaagakku nippatsittalerakku ila, malugisinnaagakku soorlu pattassinnaagama aamma nuutersornanga. Aamma immaqa atulaarsinnaallugu neriulersitsigu imatut, aamma nuutersunngivillutit atorsinnaavat. Taamaallunga tassa ilinniarusaarpara. Pingaartikkakku aamma ilinniuteqassallunga taava internettikkut ilinniutissanik pissarsiugut soorlu New Yorkimi saxofonertartoq ukiorpassuit onlineikkut ilinniutinik tuniniaasartoq Peter Sachs. Taava tassanngaanniit soorunami akiliillunga pisisarlunga ilinniutinik soorlu du, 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 tamakkununnga ima skalanik ilinniarlunga aallartillunga tamakkuninnga. Nipiliortinnissaalik ilinniaqqaalaariarlugu taava taakkua Peter Sachsiminngaanniit taakkua nassiunneqartut malillugit nuutinik ilaqartuaannarami. Taava qangali nuutit imatut massakkut sukumiitiginngitsumik sammilaartarnikuuakka nalunnginnakku C, D, E, F, G, A, H, sumiinnersoq ila. Uanilu saxofonimi sumiinnersoq aamma una iluaqutigalugu ukua ilikkarnikuullugit taamaalillunga taava nuutit aamma ilanngukkiartuaarpakka. Aamma taamanikkut aallarteqqammitsiaannarlunga Nukap tekkinip tunigammanga ukuninnga saxofonip patiffii aamma makkua ila qanorlu ateqarnersut D, E, F tamakkua ila nuutinut atii. Taakku ukua assorsuaq aamma iluaqutigigakkit taavalu aamma saxofonimik nuutersorluni pattagissamut naleqqiullugu ajornannginnerarsuuvoq akulikippallaanngippata nuutit ataasiakkaangannarlugit toortortaratsigit uani taamani allataanerusarami. Taava internetsimi atortussanik, ilinniutissanik assigiinngitsunik pissarsisarpunga appinngorlugit soorlu imaat assigiinngitsorpassuit soorlu nuutit qanoq siviutiginissaannik ilitsersuutit metronomi tassa taktimut ilaa. Taavalu nipit saxofonip nipaata qanoq ajunngitsumik. Ila patiffiit patikkaluarlugit soorlu C patikkukku imaanngilaq C nipaa anitattoq. Ila aamma nukiit oqaq kigutit tamakku iluamik atorluartussaagamik ajunngitsumik, soorlu C nipaa anisissagaanni. Ilinniagassapilipilorujussuuvoq. Kisianni tassa ingerlasorusaarpara suli soorunami taava allanik aamma arlalippassuarnik ilinniutinik ingammik internettikkut. Aamma makkua nuutit ilaa soorlu qanoq akulikitsigisumik akuttutigisumilluunniit imaattorneq soorlu tamakkua amerlasoorujorujussuupput taamaattut. Taava aamma soorlu uani metronomi ilaa taktimut ilaa soorlu. Taanna aamma taakku atortarpakka aamma. Taava aamma soorlu una. Uu, nipit ilaa allanngortarput. Tuu, takusinnaavat ilaa. Saxofonimi nipaa ajunngitsoq pissarsiariniarsaralugu una atortarpara. Ajunngitsumik nippatsinnissaa anguniarsaralugu. Soorlu aana C-krydsi taava. Nalunngilakka nipit suunersut uanga patillugu ilaa. Taamaalillunga tassa. Tassani anguniartarpara pitsaanerpaamik nipi pinngortinnissaa. Soorlu oqareersunga patiffik C naqikkaluaraanniluunniit imaanngilaq taava nipi anillattoq. C eqqorluarlugu ilaannikkut nikingalaarsinnaasarami. Taamaakkamik. Iluaqutaasorujussuupput. 2018-imi soraarninngorpunga. Januaarip ataqqiataani kisianni taava ukiut nakorsaanngitsoorsinnaannginnama ukioq taanna sulillunga aallarteqqippunga vikariusarlunga. Nuannarinermi uanga ukiut nakorsaaneq. Nuannarivissortuugakku. Taava vikariusarlunga 19-imi Aasianni suliuvunga taavalu Kangaatsiaq Kommuniani tamaat qaammatit pingasut. Nuannarisorujussuullugu. Taavalu aalajangiusimajuaannarnikuugaluarakku soraarninngoruma Tunumut suliartorniarlunga vikaaritut sivisuumik. Kisianni tassa taanna ajoraluartumik piviusunngunngitsoorpoq. Taamanikkut Taamatut eqqarsaateqarnerma nalaani nunatsinni nuna tamakkerlugu kigutileriffimmi aqutsisut isumaqatigisinnaannginnakkit. Uanga isumaqatiginngisannik sullissisinnaannginnama. Taava allatut ajornartumik ajoraluartumik imaattoq taamaaliunngiinnarlunga, taamaammat tassa suliunnaarnera immaqa ukiut pingasut qaangerniarsaraara. Uannut ilaatigut inuttut ajornartorsiortilersorlutik. Kisianni tassa aalajangerama asu tassa kingorna nakorsaaqqissanngilatit. Taava tassa aatsaat pilersaarusiulerpara taamatut aalajangereernerma kingorna tassa saxofoni imaattoq tamakkua allallu soraarninngornerma ingerlanera aaqqissuulluarnerullugu ilaa qangali nipilersortualaartuaannarnikuuvunga, timersortuaannarnikuuvunga, kisianni aaqqissuussaanerusumik ingerlannissaa taamanikkut aalajangeraama aatsaat kingorna nakorsaaqqissananga. Massakkut ullut ilaa aalajangersimasumik massakkut haliliartarpunga sapaatip akunnera pingasoriarlunga taavalu aamma laangeriartarlunga løjpeqaraangat imaluunniit aputeqaraangat. Taavalu taassuma saniatigut soorlu ullaakkut itigallugu aamma. Oqaluffimmik pattattunngorniarluni ilanngunnikuugama ilinniarlunga siorna septembarimi. Taava tassa ullaarnani aallartissutigisarpara tussiutini pattarujoorneq ila ilinniagassat taakku suliaralugit. Una tenori ingammik nikorfalluni oqimaallisoortarami qungatsimut. Taava una pitsaanerugami takkuk. Soorlu qungaseq pilasternagu ukua tuit pilasternerusaramigit una ugguna aaqqinneqarsinnaavoq qanoq portutigissanersoq. Taava soorlu aamma uani iniuisinnaanera nuutit malillugit ilaa. Nammineq toqqassavara qanoq ajornartigissanersoq aallarterlaanut akunnattumik ilikkarsimasunut ilaa sungiussilaarsimasunut ajornakusoortoq. Taavalu suna instrumenti atussavara tenori imaluunniit alti, imaluunniit guitari, imaluunniit pattagiaq. Taava soorunami uku arlaat toqqartarpara kisianni tamatigut ukua annerusumik soorunami taakku kisiat atugarakku. Soorlu assersuutigiinnarlugu Stevie Wonder atugaa ilaa I just called to say I love you ilaa una. Aaku nuutai. Taava ingerlanneqarsinnaavoq ingiuisuinnalerlugu, imaluunniit tenor saxofonertalerlugu, taavalu aamma erinarsortulerlugu, taavalu aamma tunuatungaani erinarsortunik, taavalu aamma taksilersuisunik ilaa. Uanga kisianni toqqartarpara akkompagnementeqaannartillugu taava nammineq saxofonita ingerlaniassagakku, taava imaallakku ima, taava ima nipeqartarpoq. Taava ikuuna højttalerikkut nippatsillugu. Taava ukua ilaa nuutit tassa saxofonernerit. Takuuk taava soorlu imakanna nipeqassaaq saxofonertalerlugu. Aana. Tenor saxofon ilanngutissavara. Taava ima nipeqassaaq. Taava uani saqqummertarput suupatissanerlugit. Kisianni atorneq ajorpara taanna uani ilamineq. Tassa uanga taanna pinitsittarpara saxofon. Taamatut. Saxofon nipaat ila soorlu C eqqarsaatigigutsigu ila tenorip C-a aammalu uuma C-a altip pattagiassa C-anut assingunngilaq. Ila soorlu B, aana, tatsineq. Aana, C, C, pattagassaq C aana. Ila, kisianni tenori C uaniippoq. Taava alt C aana, qataannerulaarluni. Taassuma saxofoniliortup taamatut aaqqissimavai. Taamanikkut sakkutut nipilersortartut aaqqissuussaanerat maliinnarlugu. Soorunami aamma pattagassaq C-ata assinganik C-talimmik sananikuusimagaluarpoq kisianni soqutigineqarsimannginnami taanna. Ukua pitsaanerusimagami taamatut nipilersoqatigiinnermut. Taamaammat taakkuupput. Ingalu unalu mikineq assigiipput, tassa altsiupput tamarmik. Nutaarluinnarmik pisarusunnikuugama Inga Peter Saxip sanaava nammineq taassuma pisiffigisartakkama Tysklandimi nipilersuutaarniaq tassanngaanniit pisiarinikuuara una. Taannaannangajak massakkut atortarpara. Taavalu soorunami aappaa aamma. Ilaatigooriarlunga nuannersilittuaraangakku sivisoorujussuarmik aappaanna atortarpara. Ilikkagassaagut aamma taanna ikkunnissaa. Uanngaanniit takusinnaasariaqarpoq aamma una kantsia. Ajornavianngilaq. Taava. Una. Mianersuutikannerlugu. Sikinngavallaannginniassaguma ila. Taava. Asuuna iluarpoq kingullermik Danmarkimiikkaanni pisiara taanna. Assorujussuaq takutaa ila. Taava uunga noqimaattoq. Noqinnagu imaattoq. Taava naleqquttunngorlugu tassunga. Taava una ilaannikkut G krydsi nipittoortaramik ajunngilaq kisianni. Aap. G kryds. Aamma nuutersortalernikuulluni tamakkua. Soorlu aamma una nuannarisara aamma aana soorlu. Una altsimi atortarpara. Titanic ilisarnaata Celine Dionip erinarsugaa. Taava saxofonissavara uku malillugit. Ajornarnerujussuarmik aamma pineqarsinnaavoq, kisianni makku uku aallarterlaanni soorlu aallarterlaakannernut suli imaat ajornarnerulaannguartunik aamma imaattortarpunga. Taava aamma Tusassimi una kalaallit taakku nipilersuutaat. Uani Juaaka atugai maluginikuugakku assut tenorimut naleqquttut. Taamaammat taamaalillugit aamma taakku tusarnaavitigalugit ingiortarpakka. Musikskolemi René Mortaleriarama aamma Renélu nuutit sammisarpagut, taava massakkorpiaq nuutit marluulluta ingiorulluta imaattoq tullattaartarpugut. Kisianni nuutit, Renémut assut nuutit qanoq ila qanoq sivisissuseqarnissaat tamakkua assut iluaqutigisarpakka taakku René nalunngeqigamigit tamakku. Chefimi ateqarpoq. Taassuma pingaartippaa aamma nuutersornani saxofonersinnaanissaq assut pingaartikkamiuk. Taamaammat aamma sapinngisannik ilaannikkuarlunga tiimit arlallit soorlu YouTubekkut erinnanik tusarnaarlunga angiuiniarluttarpunga ilinniutigiinnarlugu. Ingammik tamakku jazzernerusut tusarnaartarpakka. Makkua traditionelt jazzerrasaajunerusut ila makkua ilaatigut paasiuminaattoqartarami jazzinik. Taakkuunngitsut kisianni ingerneqarsinnaasut ila imaattorneqarsinnaasut. Ilaarneqarsinnaasut soorlu taamatut paja. Ungaap klaverini aliikkutarilluartarpaa tassanngalu appisimaaraangami nuutersortanngikkaluarluni nuutersorneq ilikkarsimavaa. Tassaana 1990-imi pinerpoq Hans Larsen aallartitsinnikuugami unnukkut atuartitsinermik nuutersornermut ilinniartitsinermik. Taamanikkut amerlalaartukasiulluta aallartippugut Skole 2-mi. Taava kisianni aallartereersimalaaginnarluta ikiliartuleratta, ikittuaraakasinnguaratta qulingiluat sinneqqasussaagatsiginngooq ingerlaannassappat, taava immaqa sisamat tallimaannannguaratta allatut ajornartumik unitsippaat taava. Taava sungiusaatigalugit ukua kalaallit erinarsuutaat ilinniartarpakka, nuutit sivisoorujussuarmik ilinniarlugit taavalu ilikkaraangakkit alanngaartalertarlugit taamatut. Kisianni tassa annerpaarpaarpaaq pattaffiga noqartilissorfiga nuutersornanga noqartilissortarpunga. Apersortikkama 64-imi pattagassamik anaanakkunni tunisinnikuugama atornikumik noqartilik aana. Tassa sukatassanngoraangat angaaralu Angutera Ingemann, Holger Ingemann taanna Aqqaluaqqakkut ataataat sukatertaratsigu, sukatequteqarama uanga nammineq tassa aana sukatereerlugu misilittartaramiuk misilittarpaa. Nammineq qassuminnga nutsuiannguannik taassuminnga nutaanngitsumik sukattaratsigu. Ila tamakku jazzertut pattakkagamik qernertuinnaavik krydseqqasaaginnaavik atortaramik uanga taava ajornannginnerulaartumik appiffilerlugu atortarpara.